Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Marc 2020. Añí Nur Hawala. Onorar ei Rohingya MCN ottú zoruri zoruri hotá ókkol beci asé, bekkín báiyainde zane, Rohingyaye kessú gorí no fare, Rohingyare beggíne goré de. Aijja ekkán endilla hotá, goto haliya 29 tarikor din beinna 7 baze Rohingya korib 18 zon foijjonto. Rohingya hozon? Korib 18 zon foijjonto. Ancto zon faiyé de komot. Aró 10 zonor mora zeñta no fa. Kissú maincóre bari zagolai fura di felaiyé de, héndilla yó kissú asé. Eçe bútotti. Kissú maincóre bari zagolai fura di felaiyé, kissú ziyón moijjé yían teri di giyói, ar korib sóuwa foijjonto goru. Zibá Fattarkillar MP ze asé, Tuencha Singh, Tuenga Singh hoódde, Bangali yó fañs zon moijjé en hoór, abbar hoódde tin zon en hoór, Bangali hoódde mani Rohingya koumoré hoódde ri. Moge añáráre cánti faito no dibó. Bangali hoódde ítar zubane, zar zubane Bangali en hoór, ín ódode añáratte bekkínotte mehénnot goríyoré ítar zubanor mazé agoraiyóre Rohingya théli diya foribó. Íte hoitó saádde ki Bangali yó tin zon moijjé en hoór, taite fañs zon moijjé en hoór. Nam zikir sára. Uggwá Rohingya báiyottí de asé riport loiyé, íbaye Musolman ókkolottú endilla endilla óiye, hoiyé de hoódde cesti siyanoré fúnaiyé. Toi zeddúr óiye, zeddúr hoi faijjé, íba beci cúkuriya, Allar mazé añár koumoré aró beci gorí douk. Bóle, tuñí ki hailla lóti hotá iín no tuló, añí hailla hotá no tulí. Kiyólla, añár uore ekkán, Nur Fattarkillar uore, Fattarkillar ekkán pabondi asé. Hétolla, yíanor hotá añí no tulí de, mogor ege zaga ba zaga, zarar, duniyar mazé hodún hóbor giri ókkol, hóbor de de hóbor giri ókkolor zaga ókkol asé. Zara niki Rohingyar mamala loi duñredde asé, ar Rohingyar hóbor loi duñredde asé, Rohingyar hotá tulibo de asé, Rohingyar hotáre de asé, zoriya banadde asé, héinla héinla hodún zaga zaga hodún ciz asé de, inor mazé foóñsai di, zeddúr fari eddúr, ora isa i nam endilla, e nam endilla nam, e bafor name nam, fuar name nam, guli yiántu maijjé, intu foijjé, góror moti foijjé, héinla héinla ciz in zidún hoibar asé, in beggún hoi di. Lekin mor nize baze hotá yó hoi no faron de, aijja bái óiye ar hoi de. Adikká hoi no fare, kiyólla nune mur dilam de na, noóile de há no foitto, en hoildúa, iya yó endilla óibo buliyóre dhor ke mare, toi háliya hotá no hoi dire, aijja te duniyair manúic beggúne zane, duniyair manúic beggúne zani felaiyóre, hóbor di felaiyé de baade, kissú zikir gorítte. Nizolla, nizor decólla beci feth fure. Toi ze honó ekkán mamala nizor decótti, nizor koumotlai nuksan óiye en hoilé, sobsete guñçar decót óiye de íba eggúa hotá. Guñçar decót óiye, nizor elakat óiye de eggúa hotá. Nizor egana gucír bútore óiye de eggúa hotá. Ekkánottu ar ekkán hás cisor bútore goli goli óre hítara nuksan gorédde. Mok loi, Mok loi óre de asé korib 3 kilomitaror hé durot mazé. Tara tara guli maille uor mikká mare. Tara tara guli maille uor mikká mare. Tara ezzonore ezzone maille beggín Rohingyar górot mare, Rohingyar mukót mare, cókolot mare, añár koum de bekuf. Toi bekuf de hétolla guli hái háiyore cóhid ói zargói de. Zeiba cóhid óiye Allaye rahmot gorouk, íba te duniyaittú cóhid ói giyói. Duniyaittú íba cóhid ói giyói, kafer ókkole maijjé. Lekin ekkán ciz roi giyói, iyan hoilé ciz iyanor mazé boddac no aiyé. Ciz iyanor mazé boddac no aiyé. Ziyanor zoriya añár bái giyói, baf giyói, maa giyói, ek górottú tin zon giyói de uddá asé. Tóile ítara Rohingyar górot aiyóre baade tara direct ham goré de. Rohingyar górot foóñiccé gai de óile tara de asé, Rohingyare itaréo mare, uitaréo mare. Iín yar age gaza gaza hoó hoi asé. Toi zibá maijjé híba thíki oré moijjé. Zibá maijjé híba thíki oré moijjé. Militariye. Bomu zomin thung hoódde íte hoódde Butalongor mazé maramari óiye. Butalong hoilé, Rohingya ókkole hoóde híyanoré Futtalong en hoóde riya. Híyanor mazé maramari óiye. Toi yíanottú de asé, yían óilde Fattirigilla Appai. Fattirigilla Appai. Toi Mamra elaka cúru loiyóre yó maramari óiye en hoór. Maramari óiye, bicí larái óiye, larái tháimme en hoódde. Mane ki Rohingya bicí moijjé, mora ekkana tháimme, hoimme en hoódde. 10-15 zon, 20 zon zodi eddune mari felon en hoilé, Rohingya óiye hozon aijja? Rohingya duniyat aiccé hozon? Tóile cis ibáre isab goillé, uitará yó maijjé, uitarar gulito moijjé, itarar gulito moijjé. Manúic. Mog bagi hoçé, aró 1 kilomithar dure. Rohingyar fara loi. Itara intulota mani mari mari ere zargoi. Tara saito buli ore Mog farat guli ore mari mari zai faitto. Rohingya farattú mari mari guli ore zargoi. Ar Mog bagi, óine, Musolman tara, Musolman sára elaka, homor mazé aró fañssán sówan elaka asé Musolman sára. Aingor mazé 0.0% Rohingya asé. Aingor mazé dóro na. E gór dui gór héndilla báci uri táikke de hono mikká de zaite héndilla táile táit fare. Tóile héçe gorí faitto. Ikká eddur dure. Aró héndilla hoto elaka asé, 17 wanor mazé noóile 10 wanot táibo de Rohingya. Ene aró só wanor mazé Rohingya nái, ebbe sár haça nái de udda héndilla asé. Tara bosobas goré de. Rohingya bosobas goitto no de éçe. Tóile héndilla ekkán zagat mazé éçe no goríyore, Rohingya ziyót mazé asé, Rohingya ze elakat mazé asé, zeçe bora asé, héçe goré de. Mongdur mazé goijjé, Busidongot mazé gorí, yar bútore ekkuare Busidongoré fana gorí dilo. Rasidongot goijjé, Rasidongoré yar bútore, hoddinor bútore ya. E 2020 guliyóre 2 macor bútore iba Rasidongoré, Busidongoré fana gorí dilo de. E 2 macor bútore. Uitaró maijjé guli éçe Rohingyar górot, itaró maijjé Rohingyar górot. Só zon, 10 zon, 800 zon moille manúic hotohón táibo? Tái no fari, ere gel goi de. Neeli ere farattú zaga óilo de. Toi iyá yó ekkán héndilla bicí, bicí de asé demak loredde, hondilla en hoilé, héçe kissú elaka asé. Ehón tura mura, tuta buta Rohingya kissú dui ek gór fori táikke, keén goríbo, honó surotor uore, okto mozin udda háito nai, hamoya asé de íte furai giyói, hamoya nai de ín beggín tái giyói. Hál ki? Háibar loibar hál ki? Endilla oktot mazé honó de asé Mongdur ham goríbo, Busidongor ham goríbo, Rasidongor ham goríbo, héndilla sistem banaiyóre, banaibolla buliyóre tara de asé, unti Mog bagiyo Musolman farat daga giyói, Musolman, giyano ne ki nam hoó, militari bagiyo Musolman farar bútore aigiyói. Mane bútore bútore aile itara ikká mare, itara ikká mare, militari eda za ta asé, farattú goli itara sodori mare, uitara luwaiyóre mare. Kiyólla, héçe kissú kissú maincóre 10 suri loi maijjé de yó asé, dak asé. 10 suri loi maijjé de, 10 loi kub diyé de, héndilla dak ó asé. Kiyá? Mog bagiyo Borma hotá hoór, Borma bagiyo, militari bagiyo Borma hotá hoór. Toi Rohingya kissú maincóre 10 suri loi maijjé de guli baade, 10 suri loi haiccé de héndilla yó asé. Toi en hoilé yián moja ki, añára tiya garai de no farir. Añára óilde, de asé añára óilde basi tákoinna. Aññí yó bason, añár fuaró bason, añár egana gucíro bason, moille tuáñra moro, añára híbar mazé así de. Añára honnúat así, añára híbat así de. Toi añára de honó tuáñrare dóriyóre tiya garai, ere honó gunottí raibár zaga nái. Ekkán hál asé. Bas, bordac gorí farat tái faille, Mongdu, Busidong, Rasidong zendilla duwa morok boni giyói, héndilla no bonibo. Busidong, Rasidong ziín yar bútore banaiyé, ítara ín banaibálla buli ere manúic thíker de. Ar ek dofa thíkile mottor farattú manúic neeli uikká zaibo goi, héçe Mog Borma de asé, Mog de asé bosobas goríbo. Militari bosobas goríbo, héndilla tuar duwa. Toi iyá yó zodi se basi tái fariyóre, zodi farare tensing gorí rai farot dóile refuji no boniyóre, tóile zitat táiba. Tui tattú aiba, antas goríyoré hoóiddi, mone hoilé dóro, mone nohoilé nodóro, kiyólla nizor elakar hotá, aññí goto háilla dó hoói nofarí. Goto háilla zeéñtte 29 tarík, 29 tarík Februari, 7:30 baze, gorom gorom guli mariyóre foran foijjonto zagói, foran hé durot dórforar dóttot, fothó ókkol mari mari di beçé foran lorer. Endilla ottór mazé bout kissú de asé, fothó, bidiyó ókkol. Toóu foijjonto duniyar maincór muúntu loizaiyóre añár decót eéne meéne hoói nofarir kiyólla, fattirgillar pabondi yían aijjó foijjonto roiyé. Toi étalla bóliyoré cis yíanoré añár ki gorí nofarí, zanai nofarí. Toi mogor zeddúr kucíc gorí fari, duniyar mazé hodún botbota de manúic aró oinno oinno zagat asé, ítararé foóñsai diyí, tara zaá goríbo, taá goríbo, lekin añár koumor duara honó hál noóibo. Añár koumor zoriya honó hál óibo de yían dahá nozar, zettódin foijjonto tuáñra honó uggúa thémedho boniyoré ham gorí, muúmikká koumor fanálla bóliyoré, nizor koumor zan basaibálla nizor zan nodó dóile. Koumor zan basaibálla nizor zan nodó dóile, matiyoré honó ekkán faida óibo de, héndilla kissú ekkán dahá noza. Héndilla ekkán kissú dahá noza. Ó bad baki behétor Allar mazé bekkúnoré kobul gorók. Zodi se cúbida ódde óile tuáñra ze boitta faro, fararé sibi dóri táko. Fararé sibi dóri táko, faraye faida dibo, incáalla dibo. Thíkana motin sibi dóri táko. Yíanoré aró kontrol goríbolla kucíc goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.